Yan, ipi-play ko na talaga. Yan. Masarap. Sige boy. Yan. Opo sir, status light ko lang. Okay. Yan na ba? Ay, wait lang. Sumapit pa ako. Okay sir. Okay, in 1, 2, 3. Yes, sir! Wow! Aray ko! Ilan kayo ng biglang sir? Tatlo. Gamit lang sir sa Luzon kanina sir. Sige, sige. Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na patingin ko, nalasal, kagabi, akalay, kagabi.